コンテスト、ミスコン、いわゆるミスコンなんですけれどもには、いろんな種類の、ミスコンテストがあります。で、本当に大学の中で行われるミスコンテストがあったり、その都道府県だったり国の中であるミスコンテストもあるんですけれども、私たちが行っているミスユニバースっていう大会はですね、今は都道府県から日本大会があって、そして世界に大会があるという、ミスコンテストとなっています。私たちはビューティーパジェントっていうふうに呼んでいまして、私たちは世界三大ビューティーパジェントとして年齢の上限がなく、成人の女性がどういうリーダーを世界に出していきたいかっていうところを競う大会となっております。私たちミスユニバースジャパンはですね、一番大切にされているのはやはりオピニオンリーダーとしてどう人とコミュニケーションをとって、たくさんの方々の意見をですね、世界にどう伝えていくかっていうところを見ているんですけれども、審査されているカテゴリーとしてはですね、日頃の立ち居振る舞いだったり、どういうふうにいろんな方とコミュニケーションが取れているか、あと発信力ですね、ソーシャルメディアも含めた発信力で、もちろん皆さんが今見ていただいているいわゆるミスコンが今まで行ってきた通りの、ステージの上でのスピーチだったり、水着のウォーキング、あとドレスのウォーキングっていうところを審査されています。で、最後はやはりそのステージの上でどう輝いたか、ウォーキングの技術とかモデルのような体型を競っているのではなく、そのステージの上で誰がそのステージの主人公になれたのかっていう印象付けっていうところが一番大切だなって私は思っています。っていうのも、審査員もウォーキングを見て、この子のターン、ウォーキングの技術がこうだった、ターンがこうだったっていうふうに審査をしているのではなく、例えば10人いると一番最初に出てきた子と2番目に出てきた子を比べて審査しているのではなく、一人一人に点数をつけていくんですね。で、その点数が10点満点で、10点満点の10っていうのは世界代表になれるであろう子が10点で、この子だったら日本代表にはなれるけど、世界大会では今の段階では優勝は難しいのかなっていう子が8点とか、その子が世界大会に行ったら、その子が日本代表になったらどうかっていう審査をしているので、決してこの10人の隣にいる人だったり、その10人の中で相手と比べ合って点数をつけているっていうのではないっていうところを、多分まだ皆さんどういう点数つけ方審査しているのかなっていう疑問に思う方が多いと思うんですけど、私たちの大会はそういうふうに審査をしています。結局水着のウォーキングで何を見ているかっていうと、先ほどお話しした水着を着てその体を見ているとか、そのウォーキングの技術を見ているのではなく、健康美を見せているんですね。だから太って痩せてるとか手足が長いとかそういうものではなく、健康美を見てもらう。で、ウォーキングもどう優雅に、ウォーキングができるかで、結局ミスユニバース世界優勝したり日本代表になった時に冊子をつけて、イベントに参加したりだとかする時に、やはり素敵に歩いてその会場に入ったけど、さすがミスユニバースジャパンだね、さすがミスユニバースだねって言われる立ち居振る舞いをしなきゃいけないわけですよ。なのでやはり大衆から見られる中、どう自分たちがパフォーマンスできるか、どう自分たちがミスユニバースジャパンらしく演出ができるのかっていうのはすごく大切なところかなっていうふうに私は思います。ものすごくありますね。自分自身もそうなんですけど、この4ヶ月ですごく成長できるし、今までにない環境なんですよね。こんな私たちのトレーニング環境って他の場で経験できることかっていうとそうじゃないですし、なので自分を今まで心地よかった空間、可もなく不可もなく楽しんでる人生かもしれない、楽しんでる生活かもしれないんですけれども、そこから何か挑戦するっていうところって人間としてステップアップに絶対なるんですよね。なのでそこを自分をステップアップさせる場でもありますし、もちろんオピニオンリーダーとしてどういうふうに人前でお話しするべきなのか、どういうことを
こうなんだそのタイトルを取ることで自分の次人生にどう生かせるのかっていうすごくこれからのこう人生設計を立てていく中でのいい分岐点になるのかなと思うので、そういうところではやはりこうとても学びの場になるなって思うのと、やはりそうなると自分の人生の選択っていうのが結構こう幅が広がったりだとか、自分もっとこういうものをしてみたいっていう変化にこうつながってくると思うので、そこはすごく大きなミスユニバースジャパン挑戦してやってよかったなって思える一つなのかなと思います。もちろん上を行けばいいですよねっていうふうに話せることが一番いいんですけれども、英語が話せなくったとしてもやはりそのインターナショナルの場に行けばその大衆世界中の人たちが理解できる立ち居振る舞いをするっていうことが大切なんですね。英語というよりかは国際的なその一般的なマナーを知っておく必要がある。で、英語が話せる人の方が世界大会で上位に残るのにこう得だなって思うのは、やはり英語を話せる方はインターナショナルな国際的な環境で育った方が多いってただそれだけなんですよね。なので日本で生まれ育った日本語でしか話せれないけれども、立ち居振る舞いだったりその国際的な環境に行った時には言葉足らないかもしれないけれども国際的な立ち居振る舞いをする、そこができればそこまでその英語が話せる話せないで上位に行ける上位に行けないっていうところの差はないのかなと思います。一生懸命頑張れる人、もうそれにつきますね。なんか一生懸命頑張れる人と謙虚な人。最初にドアを叩くときに自分がこう世界で優勝できるとか思ってそのミスユニバースジャパンのドアを叩く必要はないと思ってるんです。ただ自分を変化させたいとか自分を成長させたい、一生懸命どうにか自分の人生をプラスにしたいって思う人に出てほしいなっていうのはあります。やはりこうリーダーってたくさんの人にこの人を応援したいって思わせる力って必要です。何に対しても一生懸命取り組んでる人で、何に対しても謙虚にいる人っていうのは最後の最後までたくさんの人が応援してくれますし、その人がミスしたところでやっぱり一緒に頑張ろうよって周りも言ってくれる。だからそういうリーダーが必要なので、そういう方々に受けていただきたいなと思います。Oh my gosh, this is a very tough question because one word is not enough to answer. But I would say I felt honored. Honored because I got to represent my country. And while I was there, everyone told me how much they love Japan. And I didn't realize how much people love Japan until I went there. And it made me have a sense of pride that I was able to represent such a beautiful country. That's the one word I would definitely use, honor. I had the honor to serve my country. 何でもいいんですか? The first word I thought of was, it's in Japanese, konjo. It's hard to say it in English, but you need to have gut. You need to have fight in you because it's not easy every day. It is super, super tough. And I don't think people realize it because, of course, what we show you on screen is super glamorous and super nice. It's all the nice things. And of course, it is nice behind the scenes as well. However, you will be tired, of course. You're moving constantly, you're meeting people constantly, and you want to talk to everyone there, not just the contestants. You want to talk to the staff, you want to talk to the photographers, the makeup artists, the hairstylists. You want to talk to everyone. So your mouth is constantly moving, your body's constantly moving, your brain is constantly moving. Like, you are constantly on mode. And once you get to your room, you can finally relax. So actually a big thing is your roommate will make your experience really good or maybe really chaotic. It can depend. And the scary part is you don't know who your roommate is until you open the door to your room. So it's like a surprise. And I don't think people realize that. So you need to have the fight, the konjo. For me, okay, so
One for me was, I think, my brain. I was super confident in my speaking abilities and my background. And of course, everyone is unique. I knew that no one was like me, and I knew that I could stand out with that. A thing that I would tell everyone in the competition is do not compare how you look with other people, because I know it's hard, but the standard of beauty for every country is different. So do not let yourself feel sad or ashamed that you look a certain way. And for me, I just knew that if everyone was covered, which isn't what happened in beauty pageants, but if everyone was and it was just my voice in my mind, I could win. That was something I was super strong about. Yes, you definitely need to be confident in something, because when you go there, no one is going to be able to give you that confidence. You have to have confidence yourself with something, and for me it was my brain, but for others it could be their appearance. For others it could be their walking. For others it could be their communication and making friends. So it doesn't have to be specific, it could be unique to you, but to have that confidence and to know that you can use it as a strength during the competition. Yes, definitely, 100%, because social media is a tool that can be used to gain a following. The difference is that we do, at the end of the day, have a common goal, which is women's empowerment and making the world a better place. So I think that does make us a little different from influencers, but I totally understand why we get viewed the same way. So for me, I'm also the English teacher and the social media homework teacher this year. I'm making all the girls this year know how to upload pictures and Instagram reels, because when you get there, you're gonna have to be posting a lot on social media, because that's the one and only way that they get to know information about you. So I practiced before I became Miss Universe Japan actually. I was constantly posting every week. I was developing new skills and tools. So you need to really know how to use social media, your phone, and communicate through all different platforms, not just Instagram, TikTok, Facebook even, live streaming platforms, everything. Oh, I think this is so obvious. It was when I was called into the top 30. And the reason why is not just because my name was called, but because my whole family was there. And this time it was really special because a lot of our sponsors from Japan came all the way to Mexico to watch the competition. And that's the first time that's ever happened for our team. So when I got my name called, the first thing I did, because I knew where everyone was sitting, I looked to my left and I did this. I was like, yes, I did it, guys. Do you see that? I'm walking to the stand right now. And that was so happy for me because I know my director, Hiroko-san, kept telling me, you're definitely making it, don't worry. But of course, you never know until your name isn't called. So that was my happiest moment, yeah. I saw everyone because they were holding the Japanese flag. I could actually hear Hiroko's voice screaming, Japan and Kaya. And that made me so happy because we had been working for months for me to get there. So that was my happiest moment. Oh, I got a lot of things. Lots of opportunities, of course. I don't think anyone will be able to live a year like this, and it's a really special year. And if I hadn't won, my life would be completely different. I made many friends. I got to see the world. I got to travel to 14 countries last year through this job. I think that's amazing. And I couldn't have done it if I didn't become Miss Universe Japan. And the people I got to meet are insane. And you learn so much meeting people. That knowledge, you can't get anywhere else. You can't get it from a book, you can't get it from a video. You can only get it through living and experiencing that moment. And that, you can't put a price on it as well. So
experience, memories, and also my confidence. I've become a lot more sure of who I am. I've become a lot more sure of what I want to become, and I know how to get there. And that's something I couldn't have done before. So there's just too much that I gained through this experience. If you want to do it, come. And trust me, you're not gonna regret having this experience, even if you don't make it to the top, even if you don't become Miss Universe Japan. This experience will make you grow as an individual, and that is something you cannot gain anywhere else other than here. If you have that fight in you, please apply and be the best version of yourself. Look forward to see how you can transform into the best version of yourself and most confident version of yourself, and be someone that can represent Japan.